Апай 83. Өзіне бір жас кіші қыз. Апай дейді. Өнер қандарының негізін қалаушы. Біздің кезімізде оқудан қалып қойсаң бір жыл. Как будто бір өмірден қалып қойған сияқты болып қойсың. Мен тайынсын ау, ең? Бәрі тайынсын. Біз түпкі мақсатымыз әйтеуір Алланың разылығын үміт етіп. Ағай, мен жақсы көретін бұған қарағанда. Сенің жүрегің ауыратын бір адамға бір жақсылық келді дей бер ол. Өнер адам деп көргенде бір ішет. Қазақстандағы бұлай ренжісіп қалсақ бақанса төбелеске бармауға тырысамыз. Біз түзелуіміз керек та. Біз түзелгеннен кейін бізді қарап отырған адам ол түзеледі ертең. Кез келген адам өз саласында жұлдыз болу керек. Негізінде бізде түсініп қалған жұлдыз деген ол бір тәкаппарлықтың шынымен де сондай бір белгі деп ше. Осы жерін кейін кесіп берсе біз өзіміздің де ютубқа салып қойсақ болады екен. Ойбай.